На ХАЕС здійснюється активна фаза підготовки енергоблока номер 1 до служби в понадпроектний період. Роботи із продовження терміну експлуатації ХАЕС-1 виконуються згідно графіка. Зі всіх заходів інженірингового характеру укладено договори, частина з яких реалізована, інші в стадії завершення. В програму підготовки до продовження терміну експлуатації увійшло 103 заходи інженірингового характеру, 69 з них вже виконано, що становить 70%, 34 – на стадії виконання. Роботи із підготовки першого блока ХАЕС до експлуатації в понадпроектний період – завдання державної ваги, тому знаходяться на постійному контролі в НАЕК «Енергоатом», Міненерговугілля, Держінспекції ядерного регулювання України. В середині травня на ХАЕС проведено перевірку стану робіт із продовження терміну експлуатації, в склад якої увійшли представники енергокомпанії Рівненської, Південно-Української та Запорізької атомних станцій. В ході перевірки комиссией было рассмотрено текущее состояние работ по продлению срока эксплуатации в соответствии с требованиями согласованных документов госатомрегулирования, такие как план лицензирования блока номер 1 и программа подготовки блока к продлению срока эксплуатации. По результатам этой проверки был оформлен акт, в котором было отмечено, что общее состояние выполнение работ по подготовке блока к продлению срока эксплуатации соответствует требуемой готовности к текущему сроку. Ну и кроме того, в конце мая 2018 года на площадке Хмельницкой атомной станции проводилась рабочая встреча с представителями компании Института ядерных исследований РЖЕШ Чехия по выполнению договора оценка текущого состояния продления срока эксплуатации корпуса реактора блока номер 1. На цю важливу зустріч було винесено обговорення ряду нагальних питань із продовження строку служби ХА-1. От компании в этой встрече участвовало 8 человек под председательством члена правления Института ядерных исследований Владимир Стратил. От Хмельницкой атомной станции принимали участие главный инженер, заместитель главного инженера технологии и инжиниринга, ну и представители подразделений, такие как реакторный цех, отдел контроля металла, отдел ядерной безопасности, служба анализа безопасности, ну и, разумеется, представители нашей службы. На рабочей встрече из основных вопросов обсудили следующее. Это сроки выполнения работ по договору, вопросы по оптимизации процедуры устранения замечаний, экспертиз ГНТЦ и ЕРБ, вопросы перспектив определения сроков эксплуатации корпуса реактора, верхнего блока, внутрикорпусных устройств, опорных элементов реактора энергоблока номер 1. Ну и формирование мероприятий по безопасной эксплуатации. Завдання, поставлені спеціалістами Хмельницької АЕС, були виконані. На тепер ведуться роботи із узгодженими графіками. Узагальнений звіт з виконання даного напряму планується отримати від Інституту ядерних досліджень в грудні поточного року. По некоторым мероприятиям рішення по продлению срока експлуатації вже согласовані. В частности, це здание сооружения, трубопроводы технической воды ответственных потребителей, трансформаторы, трубопроводы химцеха и электроцеха, трубоустановка. Сейчас в ГНТЦ и РБ проходит экспертизу решения о продлении срока эксплуатации по трубопроводам реакторного и турбинного отделения. А по остальному оборудованию работы в ППР блока номер 1 в 2017 году выполнены в запланированном объеме. Это контроль металла. А сейчас межремонтный период выполняются расчетные обоснования возможности продления срока эксплуатации. В частности, это по реакторной установке, по оборудованию первого контура, по сосудам, фильтрам и теплообменникам реакторного отделения. Окрім цього, виконується ряд інших робіт та здійснюється підготовка звіту з періодичної переоцінки безпеки. Служба надійності ресурсу і продовження експлуатації ХАЕС в буквальному сенсі завалена документами, програмами, договорами, графіками тощо. Від оперативності, професійності і злагодженості в роботі персоналу підрозділу залежить своєчасне виконання надважливих процесів. Хочу відмітити одразу отличну роботу персоналу нашої служби, который занимается сопровождением договоров, в частности, это заместитель начальника Мельник Александр, начальник отдела Ямковой Игорь, также начальники лаборатории Гусак Виктор, Железняк Александр и Кривоконь Константин.
Ну, а также весь персонал службы надежности ресурсов и продления эксплуатации. За існуючими попередніми оцінками, термін експлуатації окремих елементів першого енергоблока ХАЕС варіюється від 30 років і вище. Конкретний термін продовження енергоблока в цілому буде визначений в звіті з періодичної переоцінки безпеки по завершенні всіх робіт з оцінки технічного стану елементів реакторної установки та інших елементів, що увійшли в програму управління старінням. Щодо намічених планів на найближчу перспективу для персоналу Хмельницької АЕС. В октябре 2018 года планируется проверка готовности энергоблока к эксплуатации в остановленном состоянии после окончания проектного срока эксплуатации. По результатам такой проверки будет подготовлен акт инспекционного обследования перед выходом в ППР. Значит, такую проверку будет проводить представитель госатомрегулирования. Ну и большой ППР, значит, начинается у нас с ноября 2018 года и закончится в августе 2019 года. Запланировано на это ППР 256 суток, и в основном в этот период будет проводиться, выполняться мероприятия комплексной сводной программы повышения безопасности.